Kalikagom ni Sangguniang Panlungsod member James Brian Aliso Alcid nga mamitlo tunggal lawasen deti pa nakasibog iti aglawlaw ti tiyandaan karama na pa iti uneg na tapno agtari na iti kinadalos kinapresko ken nabanglo para kadigiti aglaklako ken kasapay gumagatang iti Lawag City Commercial Complex and Public Market. Sigon kini Konsehal Brian Alcid ket dagitoy ket nabayagan nga plano na tapno agtari na iti kinadalos ti aglawlaw mana na pa iti sanitation program wino pa naka ipaay iti nadulusmet nga taraon nga mai-TED kadigiti gumagatang iti matlayang nakamat balay paggatangan. 3 times a week. 3 times a week. Binaliwan talaga schedule kasi intrayda iti parbangon agay madunong ka kinakapweston. Iso nga binaliwan na schedule po every after market day tao kanabigin na po sa awan tao. So natatabo itong dapat America Wednesday market ito narabi po Canada to manin bisibis da po. Pasente pa nagsalita ni Sangguniang Panlungsod member Brian Alcid. Detiget rimual ngayon idol dyan na malagip mo kata deti issue may panggip may pagrup na panakariba. Uno pa nakabalbalo iti nadakamat kang agendaan nga fake news sigun ken kuana. Dikit mapadalusan kaputa makita tayo iti sabali nga angot na no malpas iti agenda ken kasapay kadagiti nabayag pa nga stalls iti anta baba nga mga masibugan da ito isat gyapon na apay nga dati mismo nga water tank na ti mga suyat ti danom iti utang nadakamat kang agendaan tapno presko nata digiti magagatang ken nga relus iti aglawlaw. That latest manipod pa lang iti tiyandaan ti Lawag City Commercial Complex para ti IFM News. Idol Bernard Ver, Tatak Armen. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.